Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Arkoi niphai kethom arni Congress asong pen non nangkeleji third ST Parliamentary along MP kelikji ahut Congress asong atum pen chelangpet pen bangpho MP ticket kehangdun abangphu do. Labangso along ex MLA Joyram Engleng pen kipupon ke bangpho angbong pen majok le long sitame dorapet nangji pusi nangpachinipon do. Lapen majok le MP ticket longledet sitame ning isivet pensi chelangpet pen cherap chetodun lapsi chepahaipon lap nangpo pusi Joyram Engleng pen ningjepon. Lapen Joyram Engleng pen kaningjepon thu ke kedamtang BJP aparty pen kibipon Unity, Victory and Prosperity Rally along ke Nagaon, Morigaon amonit si kevang. Dak local amonit atum ke dun abang ave pusi ningjepon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Jisi ke bang election helo non bangpho election along chepatedunji pu party level along ticket hangdunlo, neli dengdunlo, neli pen pensi bangpho lo. Jok le long tame nelitum cherap kedo pen pahai ya party body. La, non lom la BJP atum ke la victory rally along sa. Nelitum ke chihurpiklo, lasonpiklo, bisa nelitum ke along along mai kari kan segala rong atau Karbi Anglong, Karbi Anglong. La rong. Ya, neli kelang dam ateng te neli rong along ta dolo, Dalimbari ta. Victory rally nangdilo. Amonit ke Morigaon, Nagaon pensi monit vanpa. Local monit atum cherapdunde. Dak kacherapdun atum malo, laso abang ke self help group atum. Nangtum 1 lakh a-cheque longpo. Nangtum aphan amen, self help group amen kave atum aphan tame puthot thak nangpo. Dam mai along nangkeklangdun nangpo. Nangtum bang 20 do, bang 30 do, bang 40 do, puta nangdun petpet nangpo. Lapen Anganwadi workers, ASHA kormi, lapen Orunodoi. Mane mane amen pen gas avedet lang gas kelong nangji. Amen nangthapponpo. Lasonsi ke bai bai si latum aphan. Lapen kechuk kejun gari bhara gutei nangpipo. Lapen meeting nangkedun ta nelitum tangka nunut thapponpo nangpipo. Lasonsi kedun chot. Rat atum abang ke chingbarbe, chingbarbe. Abai Chinthong along ke hursudun nang la chini. Sudun lo, hursudun lo lagi. Chinthong along a victory rally ke. Lapen along along ta ekdom monit atum ningje haihe chot. Aphrang ke job card le choklem ta tangka long. Sarpi sarpo atum ta pension long. Non abang ke Orunodoi along pilut lap mat. Jata jat tu long. Rong asor ke economically obostha besi tu. Lasi monit atum ke chelar ko. EM Richard Tokbi pen Karbi Aron Barim aphan Rongker karkleji aphan ning keme pen kerap kepajirdun. La 26 Duarbagori MAC constituency arat aphan non nangkeleji Aron Barim Karbi Aron ateng pen ningkan kimi ketalonji arni aphan la 26 Duarbagori MAC constituency Education EM Richard Tokbi ahin pen ning keme pen arong tin mate Karbi Aron Barim aphan tangka pi pajirpon. Lapen pu Aron Barim nim rokom kirim atum pen sitame ning aklong pen Education EM Richard Tokbi aphan kachoro pi pajirponlo. Lapen Duarbagori constituency VDC chairman Sarkoi Rongphar lapen Town Committee chairman Mongol Sing Terang banghini alanglitum aphan sitame kachoro pi pajirpon. Lapen Education EM Richard Tokbi lake adhorom tin aphan sitame kerap pi pajirpon. Non nangkeleji Hemphu Lokhimon adhorom aphan sitame porop ahut ke kerap pi pajirdunji puta EM Richard Tokbi pen VDC chairman aphan birta nangpale lapen Arlong Chuhu adhorom aphan sitame kerap pi pajirponpo pusi VDC chairman Sarkoi Rongphar pen than pachinipon. VDC chairman ahin pen sitame Education EM Richard Tokbi aphan ning aklong pen kachoro pi pajirponlo. Dolamara pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Nangkehang ke. Nelitum aphan nangkehang ke pini ke ningkanvang ason thakthak si 5 January Rongker aphuthak aphan hedi. Ilitum kachinghon a-EM Sir Richard Tokbi, Education EM ahin pensi arong tin la Aron Barim atum aphan keme arong aningkanvang ason thakthak si pining thot ta mane tangka hedi ke Rongker apharman kerap pajirpon. VDC chairman lapen te town committee chairman lahai hui atum akerap ajok pen hedi pini nelitum aphan adon arong tin aphan sitame kipi pachetangponlo. Pining kual chot alam ali Ningkan phli pho aphrang pen sitame piponbomlo. La-anchot lo, nanglitum media atum neliphan nangkarju pen ke neli ning kangsam pensi kardom pajirlo. Ante la kelong aphuthak nanglitum. Lahorijan along Sanjana Fish Auction Wholesale lang a-ok kejor akulat kangpupon. Arkoi niphai kethom arni Bokajan Sub Division angkang arlo Lahorijan along Sanjana Fish Auction Wholesale lang a-ok kejor akulat kangpupon. Lasonsi kedamtang 2010 malom ta auction lang a-ok kejor akulat Lahorijan lapen Dimapur along ingpuponlo. Bonta angbong malom kasiksak kedokok ajok inghap cheklo. Sitame non puthot Lahorijan along ador jumhek pen auction alang a-ok kejor akulat ingpupon thulo. Bangso auction alang a-ok adap porphai pho pen adap porphai nerkep an angbongsi apor pathekponlo pusi kulat kangpu ahemphu pen pachinipon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. শুনক, আজি আমাৰ ইয়াত লাহৰিজানত 2010ৰ পৰা আমি খুলিছোঁ। আমি মাজত ডিমাপুৰত গুচি গ'লোঁ, অলপ দিন কৰিছোঁ, মোৰ ইমান ভাল লগা নাই। মানে মই আমাৰ নিজৰ জেগাতে আমি কৰিম বুলি আকৌ আজি অপেনিং কৰিছোঁ। আজি কৰিছোঁ। ইয়াত নাগালেণ্ডতো আছে, আমাৰ ইয়াততো আগৰ পৰাই আছিলে, কিন্তু আকৌ আমি আজি অপেনিং কৰিছোঁ। সবাই মিলি জুলি এনেকা ভালকৈ চলাব লাগে। সিহঁতেও চলাই আছে, ভালকৈ চলাওক। আমিও খুলিছোঁ, আমিও চলাম বুলি ভাবি আছোঁ। আমি আজি অপেনিং কৰিছোঁ আজি। আমি এইটোৱেই আৰু, আমি অকশ্যনটো আপোনাৰ ধৰক 2010ৰ পৰা আমাৰ ইয়াত আছিলে। তো মাজত মানে আমি কেইদিন মানে বন্ধ ৰাখিছিলোঁ। তো এতিয়া আকৌ আজি অপেনিং কৰিছোঁ। আৰু নাগালেণ্ডতো আছে। তো আমাৰ কথা হ'ল কি, এইটো বৰ্ডাৰত চব মিলি জুলি চলিব লাগে। চব মিলি জুলি চলিব লাগে। তো আমি এইটোৱেই আশা ৰাখিছোঁ আৰু। আপুনি ব্যৱসায়ীসকলক কি ক'ব? ব্যৱসায়ীসকলক আহিয়ে মানে আহিব, মাছ ল'ব, আমাৰ পৰাও ল'ব, এই নাগালেণ্ডত আছে সিহঁতৰ পৰাও ল'ব। বেপাৰীকতো আপোনাৰ ধৰক ক'তে ভাল পাব সেই তাতেই যাব, সেইটোৱেই আৰু। Arkoi niphai pho arni Rongker karkliji aphan Hanboka Sarthe Teron arong along sitame chesik chetangponbomlo. Ajat adhorom le kekroi mate do pusitame arnam aphan ke chiriponver nangji lapen chardom chardiponvek nangji. Lason thakthaksi Hanboka Sarthe Teron arong pen tame Arkoi niphai pho arni Rongker karkliji aphan chesik chetangponbomlo. Lasi Hanboka Sarthe Teron arong pen ke aningkanvang tame Rongker ke aphrang aphrang volok ase arklipon nangji lapen arklipondet pen aphisi pirda Rongker arkliponpon. Lasi aningkanvang ason thakthaksi penang lethot sitame Hanboka Sarthe Teron arong asar Dhoni Teron ahem volok ase karklipon lapen vomut vokan sitame mesen me-et pusi pachinipon. Labangso pirda Rongker karkliponji ahut kurusar atum lake Prodip Killing, Dhoni Teron, Dorsing Hanse, Ronjit Killing, Roben Hanse, Rukasen Teron, Dotto Hanse, Joyson Hanse, Lawrence Hanse, Chandra Hanse, lapen ke kurusar atum along kacherap kachetodunji atum amen lake Borva pen lake Longkiri Hanse, Sarkuru Hanse, lasi Hanboka Sarthe Teron arong arat atum Arkoi niphai pho arni alanglitum bang 12 atumsi arnam aphan ardom ardiponpo lapen chesik chetangponbomlo puta Hanboka Sarthe Teron arong arat atum pen pherangke athengno thanpon.